Neupratané. A takéto fotky má len. Tebe to jebe. Počkej. Tuto kvetinku tu... Tak chytaj. Svieti rovno svetlo do očí, ty Hlavne, že povedal, však natiahnem ruky a rovno mi to podáš. To mi nechtěl ani natiahnuť, boha. Druhý pokus, no. Počkaj. Tu to ty natiahnuť, nepúšťaj to ešte. Dobre, môžeš. Oj. Ale tenhle ten bacha, ten je těžký jak blázen. Tak si to mám pustiť teraz, keď išiel. No. Počkaj. Ten je fakt těžký. Tak hele, otevři si ten kufr a to budu házet rovnou do kufru. Má si nacúvať. No, aby to házal rovnou do kufru. Pohode, ide. Večer to máš na YouTube. Papa.